O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau, Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vakauqeti na iliuliu ni veimatanitu ena noda vuravura mera dau kauwaitaki na lewe ni vanua okati vaka refugees. Vakaraitaka na itukutuku oqo na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena gauna e vosa tiko kina ena bose ka ni United Nations ena mataka edaidai. Sivi ni 100 na iliuliu ni veimatanitu e vuravura era lewena na bose oqo. E kaya o Bainimarama ni tu vakarau o Viti ena qaravi itavi ni veivakasautukutaki ena veiyasai vuravura ena vuku ni nodra maroroi na lewe ni vanua era gadreva na veivuke. Tiko ena gauna oqo o Bainimarama mai New York ena vuku ni ka 71 ni United General Assembly. Tomani na kena rogoci na kisi nei talatala Ioane Vakadranu, yabaki 75, ena mataveilewai e Suva edaidai. Kila ka sa mataki tiko nei talatala oqo ena cala ni kucu, ia sa soli vakadinadina tale ga e dua na goneyalewa yabaki 23 ena mataveilewai. Tukuna na goneyalewa oqo ni vakavuvuli e dau vunautaki ena nodra vale ni lotu, oya me kakua ni dua e raica e dua na vuniwai ena gauna e tauvimate kina. E kaya na goneyalewa oqo ni tukuni vei ira mera kakua ni vuli me vaka ni sega ni yaga na vuli ena gauna oqo. Taura na itukutuku ena mataveilewai ni a kucuva na goneyalewa oqo o talatala ena gauna e vakayacori kina e dua na keba ni lotu. E a qai tukuna o goneyalewa ki na mataveilewai ni sa qai ripotetaka na marama na tinana na veika e yaco. Ia e kila ka sa mataki ni o talatala e kucuva tale ga na marama na tinana. Era sa toso tiko ga ena loma ni vanua na lewe ni koro mai Ligaulevu e Macuata ena vuku ni veiveisau ni draki era sotava tiko ena gauna oqo. Levu na veivalevale ena koro oqo e sa vakacacani na kena yavu ena vuku ni kena sa yaco yani na ua ena loma ni koro mai kea. Era vakaraitaka na lewe ni koro ni vakacacani tale ga na nodra iteitei ka ivurevure ni kakana vei ira ena veisiga. Sa cakacaka tiko na koro ena gauna oqo ena veituvatuva eso ena kena sa tokitaki na koro ena dua na vanua cecere. Ki na qito, cakacaka saka tiko vakaukauwa ena gauna oqo na noda matatimi ni basketball ena kena vakarautaki na sota kei na timi ni China ena siga ni mataka. Vakaraitaka o Valeri Nainima, e dua na lewe ni noda matatimi, ni sega ni dodonu me ratou na vakawelewele na noda matatimi na sotasota oqo. Totoka sara tiko na vakavakarau ni noda timi ena gauna oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na ikuri ni tukutuku oqori rawa ni o na sema kei na Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.